yumur Larisa indi cavab ver. Larisa. İndi cavab ver. Nə tərcih, xalxın ərini, arvadını pusursan, indi cavab ver. Нет, это я не была. Я дома спала только что. Динамо, мен дөлідім, мен дөлідім. Динамо, әрі қоншуды, мен көрдім. Айма, жетіп, қақын әрін арбады, не пұсорса. Ақыз әрі қатуы, не зер ятыш оларда? Сенің нәңі лазымды. Білмәлі, ақчын. Көрдің, ешітті сәнсі. Лариса, ана бұл, ана бұйды, бұйды.